Naka-lecture ko kanina mga science mga babae kiyamul kansin Allah. Uno yan to. Amo ini uno ba yan? Ika number 1 longsin rasula an-namisa. Si namisa ini amin magpatato ba? Magpatato yan kiyamul kansin Allah subhanahu wa ta'ala. Imagtato iban magpatato kiyamul kansin Allah. Tura na biyan mga babae na bukod muslima. Sambil pa utsin duro niya piya hinangan tato. O bayan masuk pa aurat niya bisulatan sa tato. Ubukun akal sin hayop. Allahu Akbar. Kita niyo Kiyamulkan malayo sa ulong sin Allah. Ika number to malayo sa ulong sin Allah ang mga babae, in-exclude sa babae. Amo ini nagbuhok sa ini wigyaw na ini para hati maiyan matori buhok niya. O niya na. O mga biyana. Hati na tiyo-tiyo buhok niya. Maglawag sa mabi niya buhok. Kada manaw. Ikwan niya supaya maiyan mataurin. Magkiyamulkan kasi ng Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar. Ika number to kiyamulkan sin Allah sexy. Sexy. Yan na, lamo din ang mga babae kiyamulkan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Mga sexy. Allahu Akbar. Lamo din isap sa kiyamulkan sin Allah in babae, ang mahilig mangalo sa banan niya. Way sabab ang mga parasababan na dakula, di masingandan niya ng banan niya, way lamon ka sa kiyamulkan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Itu man ito na. Yan in mga lamo dyan mga kiyamul kansin. Allah subhanahu wa ta'ala. Al-mutafallijat. Ang ini babae, dekorasyonan niya ngipon niya. Dekorasyonan niya ngipon na kiyamul kansin. Tumtuman niya. Patuto na babae, maskin muslim at tao na, dekorasyonan. Ang ini mga ngipon niya. Kaya pangyari hadya sinakami silang pabilay ngipon mo bingkok. Hindi pinigya pwede. Bukan ka, ano ba yan? Decoration lang. Kamulkaan kasi ng Allah subhanahu wa ta'ala. Okay, teman-teman niyo Allahu Akbar. Lamod na isabing babaya kamulkaan sinalari habawo sindong ya. Ano yan to mga babae? Nakawan nato ni magkatwa. Namisa. Igon niya ingkire niya kasambihan na sa forever. Walang tato. Tato. Alam mo na tato yan. Kaya, mga biyan na babaya. Igon niya ingkire niya kapakulong niya biya di kurisunan niya. Di malun. Kiyamulkan ka tinalaw. Yan na. Pasal di kabayan sin Allah, intiya pangyarin niya, pindahon mo. Hindi kabayan. May talong niya pati na mas maingat pa ko kako. Yan na, tumtuman niyo, kasupaya kahalian niyo, mga, di ka mo makabilong, makalinya sa mga kiyamulkaan. Sin Allah subhanahu wa ta'ala. Yan, in mga manusia, ang mga babae, kiyamulkaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Kung ito, lamod na isabing babae kiyamulkan sin Allah, magbagyo, sabiya bagyo sinusog. Kiyamulkan dito. Allahu Akbar. Magbagyo, ihalangon na yung baran niya, biya baran sinusog. Allahu Akbar. Yan na. Mga lamod yan sa kiyamulkan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Di hababo sindong niya. Iminin siyang kiyamulkaan, nabukon maglagwintian. Kami ni mga kamasa na may maglagwit yan niya. Di, malayo kau sa ulong sin. Allah subhanahu. Kami ni mincing kiyamulkaan. Malayo kau ha ulong sin. Allah subhanahu wa ta'ala. Magusaha kau. Wala. Magsaksis. Kasi kiyamulkaan kasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ayan, sabay halian sin kaday sa katutan nyo. Labi-labi na kamo mga babae. Na sabay halian niya pasal makaulong-ulongin babae at kiyamulkan sin Allah subhanahu wa ta'ala.